Ya llegamos de Playa Malagüitas. Ya llegamos otra vez al barco, al Marigalante, y vamos para Puerto Vallarta otra vez. Ya nomás, qué chulada. Ahora la pasamos con madre. Bien a todo dar. Saludos, ahí vamos. Seguimos de vacaciones. Aquí andamos, pasándola de lo bonito. Saludos a todos. ¿Cómo se la pasaron? ¿Cuántas veces te subiste a la banana? 6, ¿Y tú? 5. Hombre, yo me subí 6 veces. Saludos a todos.